Үтүө күнүнэн Кэппэндээйи олохтоохторо! Эһигини барыгытын Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх 75 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Мин аатым Ньургуйаана Ивановна Федорова, оскуола библиотекаря, чинчийэр үлэм 1941-45 сылларга Кэппэндээйитээҕи туус собуотун үлэһиттэрин олоҕо. 1418 Күннээх түүн сэллээбэккэ силлиэрбит сэрии киһи аймах олорон ааспыт историятыгар оспот бааһы хаалларбыта. Сунтаар улууһуттан 2430 киһи сэриигэ ыҥырыллыбыта, 840 киһи кыайыы өрөгөйдөөх төннүбүтэ, 1590 киһи сураҕа суох сүппүтэ. Кэппэндээйиттэн сэриигэ ыҥырыллыбыттар точнай ахсааннара биллибэт, ол наадатыгар биһиги Саха Республикатын национальнай архыыбыттан ылыллыбыт Кэппэндээйитээҕи сельзавод түөрт биир-түөрт биэс сыллардааҕы учетнай кинигэлэрин үөрэттибит. Туус собуотун үлэһиттэрин социальнай балаһыанньаларын, Туус собуотун оробуочайдарын уонна сулууспалаахтарын учуоттуур кинигэтиттэн дьиэ кэргэннэрин дааннайдарын буллубут, оройуоннааҕы Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыттар испииһэктэрин оҥордубут, Кэппэндээйи оборуона фондугар өҥөтүн Сталин суола хаһыат ыстатыйаларыттан буллубут. 1941-45 сылларга Кэппэндээйиттэн барыта 56 киһи сэриигэ ыҥырыллыбыт, онтон 33 саха, 20 нуучча, биир украинец, биир креол, биир киһи омуга биллибэт, икки киһи өлбүт. Сэрии кэмигэр дьон үөрэхтээҕэ олус диэн сөхтөрдө: орто анал үөрэхтээх тоҕус киһи, аҕыс кылаас үөрэхтээх икки икки, сэттэ кылаас үөрэхтээх түөрт, алта кылаас үөрэхтээх биэс, түөрт кылаас үөрэхтээх икки, үс кылаас үөрэхтээх биир киһи, үөрэҕэ суохтар 20 киһи. Кэппэндээйигэ олорон 1942-45 сылларга олохтон туорааһын ахсаана барыта бу курдук буолар. 11 киһи өлбүт, онтон алтата улахан киһи, түөрт оҕо, биир киһи сааһа биллибэт, мантан сахата тоҕус, түөрдэ оҕо, нуучча биир киһи, корей биир киһи. Сэрии сылларыгар хаайыыга сэттэ киһи түбэспит, биричиинэтэ суохтар испииһэктэригэр үс киһи киирэ сылдьар. Сэриигэ тугу барытын фронт туһугар диэн ыҥырыыннан тыылга хаалбыт кырдьаҕастары, дьахталлары, оҕолору араас суол үлэлэр түөрт сыл устата тохтообокко тэриллибиттэрэ. Сэрии сылларыгар Кэппэндээйи эмиэ туора турбатаҕа, ону Сталин суола оройуоннааҕы хаһыат туоһулуур. Историяттан аҕыйах холобуру иһитиннэрдэххэ Кэппэндээйи солеисточнигын уонна государственнай курордун рабочайдара отучча киһи сэрии бүтүөр диэри хас ый ахсын биирдии күннээх хамнастарын 3505 солкуобай заем облигациятын оборона фондугар биэрдилэр. Евсеев Афанасий Васильевич үлэлиир нуорматтан хас күн аайы икки төгүл толорор туһунан эбэһээтилистибэ биэрбитэ. Бастакытынан ыйдааҕы былааммын 105 бырыһыантан 200 бырыһыан толорон иһэргэ, иккиһинэн, колонна танкалар тутууларыгар уон күннээх хамнаһым тас өттүнэн ахсынньы ыйдаах икки өрөбүлгэ үлэлээбит хамнаспын толору биэрэргэ. Суоппар Яков Алексеев суоппардары социалистическай куоталаһыыга ыҥыран туран, кыһыҥҥы ыарахан суолга тууһу балтараа туонна оннугар икки-үс туонна тууһу таһар. Марфа Васильева, Кирилл Афанасьев, Ксенофонт Иванов, Кирилл Кондратьев нуормаларын күннэтэ 200 бырыһыан толороллор. Октябрьскай революция 15 сыла туолуутунан Кыһыл Армия байыастарыгар бэлэхтэри тэрийиигэ табаарыс Обукова, Васильева, Филиппов, Петушкова, Николаев түөрт-биэс күннээх хамнастарын биэрдилэр. Туус заводугар тууһу буһарар, тутуу материалын маһынан хааччыйыы хас биирдии колхозтар соруктарынан буолар. Кэппэндээйитээҕи туус заводун сүүстэн тахса үлэһиттэрэ мунньахха уураах ылыннылар. Бастакытынан, сэтинньи 16 сүүрбэ күнүгэр диэри нуорманы аһара толорор иһин Стахановскай вахтаны тэрийдилэр. Иккиһинэн, налогтар поставкалар недоимкаларын ахсынньы биир күнүгэр диэри байыаннай заем үбүн 1943 сыл тохсунньу ый биир күнүгэр диэри төлөөн бүтэрэргэ соруктаатылар. Үсүһүнэн, Кыһыл Армия сэриилэһэр сэбин оҥотторон биэрэр наадатыгар икки күннээх хамнастарын оборуона фонугар биэрдилэр. Сэтинньи 14 күнүгэр 1942 сыллаахха сууккаҕа туус буһара сыах барыта сүүрбэһэттэ Ыалай 5 тонна тууһу ылан рекорд оҕуста. Түөрт күн устатыгар үлэ чааһын кэнниттэн ыскылаакка 17 тонна тууһу тастылар. Кэппэндээйи тууһун заводун 21 сулууспалаахтара самолет тутуутугар 946 солкуобай, автопаарка 15 үлэһиттэрэ үс мөһөөх биэһэн солкуобай, туус сыаҕын 27 рабочайдара мөһөөх 90 солкуобай, барыта 2 002 мөһөөх 90 солкуобай биэрэргэ суруттардылар. Кэппэндээйитээҕи туус забуодун 75 сулууспалаахтара Модун колонна танкалар тутууларыгар 7 162 солкуобайы анаатылар. Сэрии кэмин похозяйственнай кинигэтин көмөтүнэн биһиги элбэҕи быһаардыбыт, ыҥырыллан барбыт дьон испииһэгин, үөрэхтэрин, омуктарын, сэрии сылларыгар хаайыллыбыт дьон ахсаанын, ону таһынан бөһүөлэк иһигэр олохтон туораабыт дьон ахсаанын. Урукку сылларга похозяйственнай кинигэҕэ киһи толору аата, төрөөбүт сыллара суруллубатахтара интернет нөҥүө көрдүүр үлэҕэ ыарахаттары үөскэттэ. Үлэ инникитин салҕанар, поисковай үлэ тэриллэрэ күүтүллэр, Кэппэндээйи оборуона фондугар өҥөтө суолталааҕын быһаардыбыт.